Hawa mo chungma tongkhe bebak jungjal kebeng mungno sobayei lama sonamoi engya samungno phano gothok roi mano abo haino samung tangai phunuka hastini ruchap goreng lukurokni khachuksa parmita riyang Wushu festival no bwskango toniwei je jagao tuni bial lama kolok hachal himui tui khogei tui hamaibo hamiawibo nengei ma tongnai lukurokni kamio thangai malkhungbai beraiye tui rinani dangbutang naharka ruchap goreng parmita riyang phasalni simi phaine Wushu festival joratei rijaknai lukurokni noko noko thangai malkhungbai tui Shantir Bazar Bukaste Bogofa Block by Khopjak Devipur ADC Village Ujala Gang Parani Bebak Nukhuni Borokno Shakni Rang Khibioi Shakbai Tang Thangai Tui Rekha Aboni Logi Misti Chocolate Sabanbo Yafarka Ruchap Goreng Parmita Riyang Amjani lukurokbo tui riwei chuba jakma bai khasrang laijak salkolok romoi tuisate koati tui nengei ma tongmani amjani lukurok hapangni phajingtibo nengnani tui kahamni shep khlai rijakyaku lama bo hamya amjani lukurok juda juda jengjal bai goreng laijak ni salakya hapangni bebak shep sabbai bo tabukbo jaljakhu amjani lukurok ni saka amjani lukurokni juda juda jengjalni koktoma khnabuino Jubanani yak fologei sakjuk sak jubanani wanchuka ni saka ruchap goreng parmita riyang saman riyo o toy riyo o chocolate riyo o sabor hoka parmita riyang bahai na khani ni bukha bai tamu sanai bono mai sare sijan char mai an khapcha khana koi khapcha bo dekhe juri phaidi toi man to mong bo ye Tôi chín thì kìa, hala chúng tôi mấy thầu ya, còn cái hala có chúng ya, tôi có cùng mấy thầu ya, bác sĩ ăn sao? Phải tụi nó bán này lúc nào đấy, có chín bán ra có mình tiền có ra có, anh ít cái này có kẹp hias thì mà sẽ kẹp ya, ông ít mà bỏ tông ha, bỏ sợi khá ba, nhiều mà sát sama sát sợi khá là trái mà là khai này mà là cả ham luôn na, ai bỏ tiền bỏ làm ăn bỏ bán ra được khó, bỏ thầu ya, tôi bỏ được khó. Cho nên asal masih tôi mà nó cái trong đó mà ya, abo tôi sẽ tin rồi, ông ấy mà làm câu gì, ông ấy tin bao nhiêu này, ta cũng đang thằng phải không, giờ sang bát đi, anh ta cũng bông thế theo này xin nó snack hết không, abo giờ bông thêm mà ang bông nó sao kêu giờ bây giờ thì là bông bo kau sama dengan peluk ini ya, ang cungu, bar. Water scarcity is the most problem in our society. Ke ang to kabang ma jaga berayo, ke ar jaga wo chini borok rok, especially chini borok rok no bukung barak no especially omo face kayo problem no. Ke kabang ma jaga wo borok hate kusuk ko tongo, ke borok tui mayang go, tui kaham nungjak ni mayang go. Ke ang je khoroksa hati prasani khoroksa besazak engge, ang je chuksak anti prasarani bangi kisah or jaga wo coba cuklai nama paika, hingga ang nayo je ang coba cuklai mah haika na noro poje mansak noro ni bekabai coba di hingga cinta fani bagi ham kare khlai lagi. Ang oro jaga wo tui nongjang nai ro paika, hingga kisah misa cajang nai ro chocolate ro kisah rekha cerai ro ni bagai, hingga kisah misa sapan ro rekha. Actually baksa borok to saima ya phone ongi mano, hingga ang to kabang ma jaga wo shooting ni bagi mathango, kabang ma rejamung ni bagi mathango. Ke kabang jaga wo nugo kabang ma problems ke je problems na amo kol bai thangbai nugo abo no jeng feel khlaima no ke jeng tv rogo nugo saja go amo bai am bukha bai feel engya ke je jaga wo nang jaga wo feel phaisa pai ka ke nang saima no bese cost to ke tong ge ang nang ni question na sala mo songo kabang ma borok rang paisa tong phano baksa borok bukha bai feel khlaima ya ke jeng to don saima no tui gri hinga chini bagi besek jengja ke tabuk ang khlaiti no ang nor no bukoi nai waisa wisu jeng chini dofani bagi ham chini dofani ham khlaini bagi kisa misa je chuksa khlaiman kan ke ni bagi kisa tiang mano bat bor ni bagi onek kotor help ngi mano ke ang jo tono no koi nai waisa wisu jeng chini dofani bagi jeng help khlailai nai te chini dofani ham khlaini bagi jeng te buku sokot lang lai